Baby, why you angry you tantrum baby? Hey, denize mi açılacaksın? Tolong kalau bilang guys ya. Uni sudah baik-baik PK sama dia malam ngejek-ngejekku. Hey. Balıkların olduğu havuza mı gireceksin? Neye hazırlanıyorsun? Kamu punya ikan. Apakah kamu akan melompat ke kolam renang? Yuk. Apa yang sedang kamu persiapkan? Ha? Ayo. Why tantrum? Size ayaklarınızı göstermeyin demiştim çünkü ben etkileniyorum. Sudah kubilang jangan memperlihatkan kakimu, karena aku terpengaruh olehnya. Salah apa yang engkau berikan? You know PK? No. Urusan aku. Why you know PK? No problem. Okay, neden sorun yok diyorsun? Bir sorun var ki benimle yarışmıyorsun. Hey listen. Mengapa kamu bilang tidak ada masalah? Ada masalah, itulah mengapa kamu tidak berkompetisi denganku. Kau jahat. You understand? No, Mino jahat. Kau suka ngejek-ngejekin aku. Why mi jahat? Bacaklarını bilerek bana gösteriyorsun. Beni etkilemeye çalışıyorsun. Kau sengaja memperlihatkan kakimu padaku. Kau mencoba membuatku terkesan. Kalian komen sebelah guys. Uni itu udah baik-baik PK sama kau. Kau ejek-ejek pula kakinya. Kenapa sih kamu kamber? Nanti aku PK-PK yang lain. Kamu cemburu, kamu tantrum. No, Mino cemburu. Mino tantrum. Me happy. Me speak. You cemburu, you tantrum. Nah, aku PK sama lain. Hey, listen. Look my face, look your face. You tantrum or me tantrum guys. Okay? Apa tantrum? Salah apa yang engkau... Chat tap guys, tap. Guys, astagfirullah. Of. Uni. What? Biliyorsun ki seninle şakalaşıyorum. Eğer ciddiye alıyorsan bir daha yarışmayalım. Ortalığı karıştırma. Kau tahu aku cuma bercanda. Kalau kau menganggapnya serius, jangan bersaing lagi dan jangan membuat keributan. You understand? No. Seninle ilk defa yarışmıyoruz. Uzun bir süredir birbirimizi Pertama tanıyoruz. kali bercanda nanti kalian buat kalian rekam apaan sih namanya? Ini bukan kali pertama kita berkompetisi. Sudah lama sekali. Aku Kita betul sering ya, dan kau tahu kita sering bercanda. You understand? No. Tolong kau mengerti Cember. You problem, okay? You problem. Okay, you problem. You go PK okay? You get out. Çakal. No sorry lan, no sorry. No sorry, okay, no sorry. What me speak sorry? What me speak sorry? Benim burada şakalaştığımı herkes biliyor. Madem ciddiye alıyorlarsa o zaman benimle yarışmasınlar. Boş yere kaos yaratmasınlar. Ben burada eğleniyorum. Kimse huzurumu kaçıramaz. Semua orang tahu aku hanya bercanda. Jika mereka menganggapnya serius, maka mereka seharusnya tidak bersaing denganku. Mereka seharusnya tidak menciptakan kekacauan yang tidak perlu. Aku sedang bersenang-senang di sini. Tidak ada yang boleh mengganggu kedamaianku. Vallahi billahi guys listen me. Listen me. Eğer sen bana şakalaşıyorsan, eğer sen benimle şakalaşıyorsan, ben senin yaptığın şakaya sesimi çıkarmıyorsam, ben de seninle şakalaştığım zaman sen de benim yaptığım şakaya sesini çıkarmayacaksın. Eğer benim yaptığım şaka senin hoşuna gitmiyorsa o zaman benimle şakalaşmayacaksın. Tamam mı? Ben onunla ilk defa yarışmıyorum. Ve onunla birbirimizi tanıyoruz. Herkes de biliyor. Tamam benim yaptığım şakaydı ve burada böyle ciddiye almanıza gerek yok. Tamam mı? Eğer o da madem böyle ciddiye alıyorsanız ben bir daha o kadınla yarışmayacağım. O da benimle yarışmasın. Zaten o kadın sürekli ortalığı karıştırıyor. Jika kamu bercanda denganku, dan aku tidak mengatakan apapun tentang leluconmu, maka ketika aku bercanda denganmu, kamu juga tidak akan mengatakan apapun tentang leluconku. Jika kamu tidak suka leluconku, maka kamu tidak akan bercanda denganku. Oke, ini bukan pertama kalinya aku bersaing dengannya, dan kami saling kenal. Semua orang tahu, oke, itu hanya lelucon, dan kamu tidak perlu menganggapnya terlalu serius. Oke, jika kamu menganggapnya terlalu serius, maka aku tidak akan bersaing dengan wanita itu lagi. Dan dia juga seharusnya tidak bersaing denganku. Dia selalu membuat masalah. Bakın arkadaşlar ben şu an sizinle güzel bir şekilde konuşuyorum. Ama eğer anlamıyorsanız ben kızdığım zaman sonra benim kızgın biri olduğumu söylemeyin. Tamam mı? Bazı insanlar video kayıtları paylaşıyor. Sadece öfkelendiğim kısmı paylaşıyor. Bu hiç hoş bir şey değil. Tamam mı? Ben sizinle başta güzel bir şekilde konuşuyorum. Size güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama siz farklı bir şekilde anlıyorsunuz. Ve bu da benim kızmama sebep oluyor. Tamam mı? Tapi kalau kamu tidak mengerti, jangan bilang aku orang yang pemarah saat aku marah. Oke, beberapa orang membagikan rekaman video. Mereka hanya membagikan bagian saat aku marah. Itu sama sekali tidak baik, oke? Awalnya aku berbicara baik-baik padamu. Aku mencoba menjelaskan semuanya dengan baik, tapi kamu memahaminya berbeda. Dan itu membuatku marah. Oke. Okay guys, Mino Pekka Uni. Okay finish. Tamam finish. Mino Pekka Uni. Okay finish. Finish. Okay. Tamam konuyu kapatalım. Konuyu uzatmayalım. İki tarafta üzülmesin. Tamam mı? Oke, mari kita hentikan pembahasan ini. Jangan berlarut-larut, agar tidak ada pihak yang tersinggung. Okay? Oke. Okay no problem. Ben kendi başıma insanlarla şakalaşırım. Artık onunla yarışmayacağım. Sekarang aku akan bercanda dengan orang lain sendirian. Aku tidak akan bersaing dengannya lagi. Okay? Zaten bu yüzden onunla artık yarışmıyorum. Çünkü artık onun tavırları ve yaptığı şakalar artık benim hoşuma gitmemeye başladı. Tamam mı? Benim de hoşuma gitmeyen bazı şeyler var. Ama çıkıp da burada söylemiyorum. Tamam mı? Böyle olmayın. Bu hiç hoş değil. Tek taraflı olmayın. Benim de burada konuşmadığım çok şeyler var. Anlatmadığım çok şeyler var. Lütfen böyle olmayın tamam mı?
Itulah kenapa aku tidak lagi bersaing dengannya. Karena aku mulai tidak suka sikapnya dan lelucon-lelucon yang dia buat. Oke. Ada beberapa hal yang juga tidak kusukai. Tapi aku tidak akan mengatakannya di depan umum. Oke. Jangan seperti itu tidak baik. Jangan berpihak. Ada banyak hal yang belum kuceritakan di sini. Belum kuceritakan padamu. Ada begitu banyak hal. Tolong jangan seperti itu, oke? Hepiniz beni uzun bir süredir tanıyorsunuz. Bana bu muameleyi sakın bir daha yapmayın. Tamam mı? Ben yeni bir yayıncı değilim. Beni uzun bir süredir tanıyorsunuz. Beni herkes tanıyor. Kalian semua sudah mengenal saya sejak lama. Jangan pernah perlakukan saya seperti itu lagi. Oke, saya bukan streamer baru. Kalian sudah mengenal saya sejak lama. Semua orang mengenal saya. Ben hiçbir insanın dış görünüşüyle dalga geçmem. Tamam mı? Beni tanıyanlar tanıyor zaten. Benim burada ne kadar iyi kalpli olduğumu, özel rahatsızlığı olan insanlara burada yardımcı olduğumu da bilen biliyor burada. Beni görenler var zaten. Rose'yi tanıyorum ve yemin ederim ona karşı bir gram bile kötü bir niyetim yok. Sadece şakalaşıyoruz. Tamam mı? Ve bundan dolayı eğer o yaptığım şakadan dolayı rahatsız olduysa ondan özür dilerim. Özür dilemek sorun değil. Ama onun da bana yaptığı şakalar da hiç hoş değil. Ben ona rağmen sesimi çıkarmıyorum. Neden? Çünkü ortalık gerilmesin. Kimsenin huzuru kaçmasın. Ama bu yaptığı davranış hoş değil. Ben ondan özür dilerim. Hiç sorun değil. Çünkü o bir kadın. Ona saygı duyarım. Mereka yang mengenal saya sudah tahu betapa baik hati saya di sini. Dan mereka tahu bagaimana saya membantu orang-orang dengan kebutuhan khusus. Orang-orang yang pernah melihat saya di sini sudah mengenal Rose, dan saya bersumpah saya tidak memiliki sedikit pun niat buruk terhadapnya. Kami hanya bercanda, oke? Dan jika dia tersinggung dengan lelucon saya minta maaf. Meminta maaf bukanlah masalah, tapi lelucon yang dia buat kepada saya juga tidak baik. Meskipun begitu, saya tidak mengatakan apapun. Mengapa? Karena saya tidak ingin menciptakan ketegangan atau mengganggu kedamaian siapapun. Tapi perilakunya ini tidak baik, dan saya meminta maaf kepadanya, itu bukan masalah. Karena dia seorang wanita, dan saya menghormatinya. Okey? Tamam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki ülkenin farklı kültürleri var. Biz burada arkadaşlar arasında, samimi olduğumuz arkadaşlar arasında bu tür şakalar normal. Ve ben Rosa ile samimi olduğumu düşündüğüm için böyle bir şaka yaptım. Bunu herkes de biliyor. Ona kötü bir niyetle söylemedim. Oke, teman-teman, seperti yang kalian tahu, kedua negara ini memiliki budaya yang berbeda. Di sini, di antara teman-teman, lelucon seperti ini sudah biasa. Dan saya membuat lelucon itu karena saya merasa dekat dengan Rosa. Semua orang tahu itu. Saya tidak mengatakannya dengan niat buruk. Ne olmuş yani tavuk bacağını gösterdiysem? Bunda ne var ki? Jadi kenapa kalau aku memperlihatkan kaki ayam? Apa masalahnya? Wait, you gosip? Wait, you gosip? Oh, you gosip Uni. Oh, you gosip Uni ya? Wow, why you gosip? Me no gossip. Me speak normal. No, you gossip. You gossip. You gossip. Why you gossip? Ben, no gossip, be.